Salamaik basuo baliak angku-angku pandanga. Kini balerong mambao lawak Minang dari Batawi, nan ka mahibur dunsanak-dunsanak di kampuang atau di rantau. Judulnyo Rapek Mancik. Labiah dulu akan kami perkenalkan para pamain nan ka mandukuang curito ko. Kito muloi dari Tan Baro. Oh, iko nan bagala Tan Baro tu yo. Balun kanal samo gua ya? Kenal namo lah, tapi urangnyo iko baru bisuak. Jadi, apa mukasuik kamu manggil aku? Eh, iyo pamberang ko mah Tan Baro ko. Eh, buliah batanyo saketek ko? Apa mau ditanya? Alah, babaso awak se lah, eh. Iko urang awak sadoalahnyo ko. Tenggang tu bia-bia di kampuang. Eh, nan ka ambo tanyokan, baa pulo mangko ka bagala Tan Baro tu, ha? Suko ati den. Kalau dicaliak roman angku, lai putiah kuniang, manih. Gagah, yo. Sarupo lek komang. Bukan, sarupo bingkuang. Eh, jadilah angku Tan Baro. Angku mawakili luak apo dalam Rapek Mancik ko? Tanah Data. Nagari asa? Sungayang. Kalau namo asli sia? Afrizal Ces. Ya, tarimo kasih. Eh, barikuiknyo, kito panggiakan pulo pamain kaduo. Tapuak tangan untuak Rajo Lenggang. Kok namo iyo sabana padek? Rajo Lenggang. Tapi, jalan bagek-gek nampak dek ambo. Carito juo. Alah, apo nek den bajalan jak Pakumbuah sinan? Lutuik den raso ka putuih. Lutuik? Ah, lutuik, wah. Indak ulah obeh diganti lutuik tu. Iko ah. Oh. Lutuik kironyo angku ko. Lutuik tasangkuik raso ka putuih. Bajalan maaguak-aguak. Ah, awak ni lah sasak jak ka balopeh. Sosak. Mandanga logatnyo, ruponyo baliau ko dari Luak Limo Puluah Kota. Iyo tu? Ah, bana tu. Di Payakumbuah di ma, Lenggang? Di Gando Piobang. Eh, kalau buliah kami tahu, sia gala angku sabananyo? Gala den Datuak Parpatiah. Datuak Parpatiah? Jadi, angku nan pimpinan balerong tu? Ai, indak. Liau tu Yus Datuak Parpatiah. Sadangkan den ko Chandra Datuak Parpatiah. Kami ko sakola ko mah. Oh, ruponyo namo ketek angku ko Chandra, baitu? Iyo, bana. Namo anak mudo kini yo, hebat. Ah, baiklah, dunsanak pandanga. Kini giliran bintang katigo, ikolah contoh barangnyo, Ajo Laweh. Wah, iyo, balagu Ajo. Ka balagu-lagu ambo dipanggia kamari ko. Bukan, bukan, Jo. Tapi untuak berkenalan. Kalau tasabuik Ajo, tantu dari Pariaman. Oi, sajaleh-jaleh Pariaman ambo ko mah, bagati. Ha, karano Ajo wakia dari Pariaman, ambo ka batanyo, Ustaz. Rancak bana. Apo sababnyo urang laki-laki di Pariaman tu dipanggia Ajo? Tantu lah iyo, kalau urang Bukiktinggi, Atuan lah gue. Yo. A di Padang Udo ko, a di Sungai Pua, Atiak, ah, bagati. Iyo, ambo tahu. Di Sulik Aia, Mondo. Kalau di Silungkang, Datuak. Dan di Salingka Danau Maninjau, Uwo. Ah, Ajo lai. Nan ambo mukasuik, apo aratinyo Ajo tu, ah? Ajo aratie rajo saisuak, eh. Oh, baitu, yo. Jadi, kalau lah rajo sadonyo, sia nan ka diparentah lai? Anak bini kamanakan. Kalau alun kawin? Ah, kalene-kalene. Ah, jadilah. Namo Ajo sabananyo ko sia? Anas, pamain band. Di ma lai, yo? Di dapua. Indak, mukasuik ambo kampuang asa. Ah, iyo di Piaman bana, Piaman Laweh kampuang awak. Tarimo kasih, Jo Laweh. Sidang pandanga nan tarhormat, barikuiknyo kami imbaukan pulo Marepet. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dari ma? Bukittinggi. Bukittinggi di ma? Kurai. Namo? Marepet. Gala? Bere Sikumbang. Suku? Sikumbang. Ado tanyo lai? Ndak. Ado ka pai lai, ah? Tunggu. Tunggu dulu. Alun salasai parkenalan kito lai doh. Urusan banyak. Eh, iyo sirah banderanyo, Angku-angku. Bagak. Tapi usah caro hansip tu lai mangecek Marepet. Ambo lah majantuang ko. Oh. Ah, jadi Angku Marepet ko utusan Luak Agam, yo? Iyo. Ah, mintak tolong galak saketek banyak, Marepet. Eh, bato lidah, sinan nampak ka magih. Talulua. Talulua baa caronyo ko? Habih. Habih masuak paruik caro no. Baa ka sampai talulua? Ai, mangko ah. Dek ulah salero ko juo mah. Dek ulah cama. Iyo, iyo. Manangguangan badan dibuek no. Bisa dicarito saketek ndak? Mangko carito no ko ah. Aden kan pai ka Payakumbuah. Sudah tu? Eh, taragak di kalamai. Iyo, iyo, iyo. Antah baa-baa, alah dibawo rendong se gigi den. Bukan padian sen dibawo no. Ah, mulo-mulo no payah den mancari. Kama lah gigi den ko ah. Jadi, pabilo baru katahuan maraso talulua? Bisuak pagi. Oi, untuang, untuang ndak tasangkuik di tambusu tu. Kacau ampok. Ah, baitulah dunsanak pandanga. Kini. Oi, tolong kaluakan Rajo Angek tu. Rajo Angek nan ma ko? Iyo, Rajo Angek nan di tapi danau tu. Kalau Rajo Angek nan paresek patuang, nan pamburangsang, nan bagak balemu tapi takuik di anjiang, ah, urangnyo lah ado siko. Awak ambo sandiri. Tapi Rajo Angek cuman gala dalam kaset, Angku-angku. Dari ketek alun paranah nak batinju lai. Di tangan kawan acok. Dunsanak pandanga, tarimolah kini curito lawak Minang. Rapek Manci.